Mipite ho jouse nabonchauvin, nilhah pha, nilhah lang ahitan. Tuni nikho hin lockdown ahi jeh in imacha kabol pon, Mantripukhri Vengnom a pat in ka ute khat in, Mumbai a pat a kahung vailhunna, vailhunna kin khat eihung sempeh in, chini bongnoi ipi ipi ham eipohpeh in chuchu khatvei na ga vetsah uving. Mantripukhri a u Hoipin, eihung lemna chu hiche hi ahin, ipi ipi hitam kahepon, hiche everyday khat ahin, aban tengle, abana hi ipi ham, hiche hi, sorry, hiche hi chini ahin, chini kg 1 ahin, aban tengle, chapati, gol chapati, aman aman tam khat ahin, hiche thum sese hin, vailhunna eihung bolpeh in, ajeh chu eiho Kukite ka soma dinga chu, kingailut vetsahna chu chini bongnoi amasa chu, ipu ipate khanga chu jubel ana kiti hin, tua chu jubel chi talou hin eiho Christian ihi jeh uva chu, chini bongnoi in choi in, tuni chun, ina natoh thei thei tam, themkhat katong doh in, jan hi chun kanaopa Mangkhan in, bongsa sel khat ahin choi in chu fridge a kakoi le jan hi apat kikoi hitah jeh chun tuni hin kahon in, tua hi bu kaneh ding ahin, kabu neh ding sese hi, kei hin thil ipi ti kisei ding ham tamtah tah jong kakihon pon kachanga kaum jeh hin, themcha cha bou kakihon jeh hin, kahon nom lou ni le ka uten langa kaneh jeh hin, tuni hin bongsa le alu hi atui umlou a thao a kakan ahin, hiche bu hi kaneh chai chai tengle, tunia i vlog uva topic ding chu, ISTV Kuki program ipi ti kahin boldoh ham ti topic in manchah diu hin tin, tua hi bu neh kahung kipat ding tai. Bu kaneh ding tan, hiche hi kabu ahin, hiche hi tunia kakan, asa kati ngaidam. Bongsa le alu chu ahin, aban tengle hiche hi, malcha meh ahin, malcha meh alhom alhom hi. Malcha pom ahing pum khat toh, meh el tham khat toh, chi bouseh toh kagot hin ngari ho jong kajaosah pon ken hiche kaduh in. Hiche bu hi kaneh kigot phat hin kalung ahal tan ahi ajeh chu, Mumbai a kaum lai chun bu atui mo lheh jengin, hitia hi itham non le khat chacha kimat lou ahin, tuvang hin, Pathen lungset in keiho hi, kanei jou lou vang uvin, ipi ti kisei ding ham, phaichang kanei uvin, phailei kapa le kanu in tamtah ana lemdoh in. Hijeh chun, phailei changga hi, kum lhung lha lhung in kanei uvin Pathen lungset in, neh le chah lang vang chu kavat pouvin, mi inchen tabang in ka incheng jou hih jong uleh, Pathen lungset in kanu le kapa potthona jal in, anchang thengtah kum lhung in kanei uvin. Hiche jeh jong, kapa um tahih jongle kanu le kapa chunga jong kipa thu kasei in, nangni pottho jal, nangni kilungto jal a nachate keihon, ipi ti kisei ding ham, superfine ahilou le ration ho jong nelou in kaum uvin hijongle, ka ute ajineina avang chu, agenthei behseh jong umpon, chuti tah nopsa behseh jong umpon hijongle, ajite diabetes vei ahilou le, dammona neo neo jeh a superfine ne jong um nan, ahivangin, hitobang chun insunga keiho hin, hahsatah in neh le chah chu, ipi ti kisei ding ham. Neh le chah langa kahahsa pouve tina hi, adang dangin hahsat gentheina tamtah kithoh jongle, tua hi bu kaneh ding kaneh chai teng le, ka vlog tunia dinga, kasei pen, ISTV Kuki program ipi ti kahin boldoh ham ti in pat diu ahitai, tun bu hin ne ta ding. Bu kaneh chai tan, tua hi bu neh chai jou a hi, in jou a isei pen u, topic, ISTV Kuki program hi ipi ti kahin bol ham ti hi in pat diu hin tin. Hiche kahin patna a hi, tuni ka vlog a ana ve ho jouse hin, lungset umtah thusim jong tamtah katoh in, aban teng le nuijatna tamtah jong katoh in. Hiche jouse hi ana ve khom u hitin. Hiche ISTV Kuki program hi, Meitei ten, ISTV a office a, lamkai ho hin, hung kibol in lang ahilou le Kuki program hung kibol in tia, eikouna jong imacha umpon, kei hi, Haipriya Volume 1 kahin bol in, Volume 1 a konin, 2 kahin bol in, vel tamtah jong kasei tan eiho hi, film le album a hi kivah thei ihi pouvin. Album ijat kibol na film ijat kibol jongle Meitei te tabanga, ipi ti kisei ding ham professionally, eima Kerala chepi thei jong um pon. Hi Priya kan bol in, aban in volume 2 kan bol a hin, la 10 ka bol in, la 10 lah hin, la 10 lah hin, Sangpui ho hi mi het hong hita in, aban in volume 2 a kon in volume 3 kan bol in, volume 3 a hi James Kai, aban teng le Letlin Chung, Boichung Lupho kiti ho, aban teng le Pauline kiti ho, aban ban in mi het thei hong hiuvin, amaho Jalin jong tuni chan gei in film hen lang ipi hijong le ahung khangtou in. Chua kon a chun hi, hiche kan seilona pen chu Hi Priya volume 4 chan ka chai a hi, kei hin film khat kan bol in, Nei Ngaidam In ti kan bol in. Hichea kon a chu ICV toh connection ahi jeh a hi kan sei thu ahi in. Nei Ngaidam In part 1 ka bol hin, register ka bol nom jeh in, Film Forum Manipur a hin, cha hin kei hi koimacha tong ka kihe behseh pon, ahivang kei hi ka lim aneo vang a hi ka lungchang bol ing kate kati ti khat chu bol mi ka hi in. Cha hi ni ka doh le le Film Forum Manipur hi Lamphel Supermarket na um e tin, cha chu kei jong ka che in, film chu register ka kibol tan. Aban a film kan release in, khatvei ka vlog a jong ka sei ta in, Bangalore a jong Michael Lamjathang ho tua ana um talou Pu Lalboi ho toh hin show kana che uvin. Aban in Nei Ngaidam In part 2 ka bol chai jou hin, kei jong hin chulai tah chu Film Forum Manipur a chairman hi Oja Surjakanta ahi in, Oja Surjakanta koma hin ken jong ka sei in. Meitei pao vang chu ka man talou ding hin tin, Oja, Manipur a dinga hi keiho Kuki te hi, iti kisei ding ham. Second largest population jong ka hiuvin ahilou le, in terms of language pao le ham khat thua dinga jong ani channa ka hiuvin, Meitei te ban chat ka hi jiuvin, channel khat hi ka dei e ka ti le. Ama hin chuche hi dinga la ISTV a che ne tin. Chu ISTV chu hoilai mun ham ti jong ken jong ka hepon, ama hin Gambhir Shopping Arcade top floor a he che le chun cha hi, a president hi Oja Prafullo kitin, Oja Prafullo toh hin kihou le chun, aman alampi pi na gotpi nante tin. Vlog a ka sei ding jeh a hung jong hung sao mai thei hin, asao kha ahi jong le hin, part 1, part 2, part 3 a i sep diu hin tin, cha hin, ala hin, Manipur a hin, Imphal a hin channel ni um e, Impact toh ISTV tin, Impact chu ka doh le, Paona Bazar a tua Moreh dukan store lang ko he tin, cha hi kei jong hi ISTV te koma ka che masa in ka sei in, ahile, ka lhun a hi kei jong hi counter nu koma hin, president pa toh ka kimuto nom e ka ti le, ama hin aga vet in le, ama meeting ana nei lai jeh chun, chomkhat hung ngai nei tin ei tousah in, cha chu ka um in ahile, chomkhat jou hin meeting akichai phat in, counter a nu chun in kou in, cha chu hung ta ne tin, ka na ving in. Ei kou in cha chu kei jong ka lut in, kei hi ei tia pat a smart lou mi ka hi in na. Half pant puma hi ka lut in, ka kihou hon in ahile, ama hin ISTV a hi, ti sei ding ham, chowkidar ho na, toh neo neo ho, post vacancy ho ong ho la khu ei hisah ahin, ama na lunggel ahi. Cha hi kei jong hi, ama hin, ibungo ati na, boipu ipi thu um ham tin, cha chu kei jong, sir, hiti ti hin ISTV hi Manipur a dinga largest network ahi jeh in ken jong Kuki program hi ka bol nom e ka ti le, ama hin hoitah in ven nei le, kei hin half pant ka kichen in ka smart mo lheh jeng in. Ahile hin ama hin i vet le, ti kisei ding ham, mi Meitei te chu von le nam a mi ve ahi in. Cha hi, ama jong hin akhat in, Kuki program nahon chu thilpha ahi, ahivangin, nahon a najo lou teng le chun, nang jong na minse ding, aban teng le ISTV jong minse ding ahi tin. Cha hi kei jong sir kajo ding ahi, kabol a le kajo ding ahi katin tin le hin. Ipi tin nakipat ding ham atin, kakipat ding dan jong chu kaseidoh naipon, ajeh chu kei chu pura blind a kabol kigot ahin. Cha chu ken jong, abol ding dan chu alampi pi um nante kati le, nabol a le, najo lou ahile naminse ding, ISTV jong minse ding atin, cha chu kei jong hin, hiche dialogue vang hin nan tan kit diu kagingcha in. Sir, kei kamin hi Ngampao ahin, Meitei te pao a sa, touba khuding ngamba Ngampao ni kati hi, abol jouse jou tina kasei ni le ama jong chu nuijan, cha chu ken jong kakihetpi kha lou president ahi vang chun, frank tah in kahoupi nai le hin, ama hin hapta khat hung kigel in, hapta khat jou teng le kimuto kit te atin, cha hi kei jong hi, hapta khat hi kakigel in nai le hin, jou mong mong e ta hi kei hi, confidence kanei hitai. Ahivanga ka idea, ka technique ho vang chu seidoh pong kating. Ahile hin cha hi, kahung kipat kigo tan, kahung kihoutoh lhon tan, ahile ama hin, mi khat hin kipui in lang, nang director nahi le actress khat hin kipui in lang chu advertisement tabang in, Kuki channel hung kipan ding tai ti phondohna khat neisah te tin cha hin, ken jong Nanao Kipgen actress nu kakipui in, tichun kaga seisah tan, ahung kipan ding in kaum tan ahile hin cha hi, kipan ding kona kahung um kon hin, adang jong kisei da tan tin, bla bla bla, dimset um tan, eiho kikah kilungtona lou jeh ti ding ham kihetkhelna to jeh in, tichun thil tamtah controversy aum tan, kipan doh thei talou, comment aning koi kah chu sei leng khu jong jing mai thei tan tin, hiche lang ho chu sei kit leng, alungnom mo thei jong mi um kit ding hijeh chun sei da tang kating, cha hi, kipan dinga kahung um phat hin, hiche same day kipan dinga kahung um masanga ICB te koma kasei jou ahi, Impact te koma kache le hin, Oja Rupa Chandra kiti in ama hi apha lheh jeng in mi phatah ahi in, imlou beh a kasei hi, ISTV hi Manipur a dinga largest alet pen hijongle amaho hi kiletsahna khat anei uvin, kei vang chu kiletsah hi kahina ahipoi. Impact a Oja Rupa Chandra vang chu kihoupi nom in Impact te asangin jong, a welcome chu ipi ti kisei ding ham, ahoi mama jeng in, chutabang, Kuki, ichin inao ka, kiti tah tah Meitei te pao sei, ichin inao kiti le, Manipur a peng khom khat hina hiche tabang channel hon ding hi, ken jong kana gel peh nang nong sei hi thil pha hi, bol le ne tin cha hi, ken jong hin chomkhat hi, chulai tah hi, kei hi ISTV a hi mi khat bouseh toh kana kihet hin in, inao akiti in ti chu, keiho ka in lhang uva bohna hi Sangai Festival aum phat le hin ISTV ten live apeh jeh uva hin, tua kei kachenna, in chunga khu, net atun jiu ahi in. Cha chu kei in chunga kakal, kachen lai hin keiho in chunga pat a chu lamlha, kaltou ja thil abol ji hijeh chun aman jong ISTV kakilah u sa hi en, boina imama nato teng le hin sei ne tin cha chu, kahung kipe to hon in number hi. Le cha hi kei jong hin Nanao hi phone kabol in, Nanao ISTV a hi Kuki channel kabol kigo in, Impact a jong kabol kigo in kati le. Cha chu, ama jong, Impact lang chu kiha sei da tan tin, ISTV chu Manipur a dinga alet pen hijeh in ISTV a chun kibol in e tin. Abol dinga kahung um phat ding in jong kasei ma chu bla, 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 dimset um tai chong chu sei da tang kating avel in jong. Ale Pathen lungset in kahung kipan doh tai. Kahung kipan doh in, hiche na chung chon a hin ka vlog ana vet kha jongle, kei thil mana pat a kasopipa, ISTV channel boldoh lou dinga kana um nung sanga, nang panhatna jal a kaboldoh jeh in, namin jong sei da tang kating, kasei le nop thei lou ding jeh chun nachunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in, ISTV Kuki program hi, in boldoh tauve, Kuki te a dingin, social media lama chun, goulet pen khat in jong aga pang tan, hiche bla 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 kikah a hin, Kuki channel hi thei lou ding ati phat in ka president pau in jong Pau Neo channel tin bol in atin kin. Oja, kin keima, mina kabol lou ding ajeh chu keima kithang-atna ding le kivahchoina dinga kabol ahipon. Kuki channel a kabol doh dinga le kabol ding kabol doh jou lou a, boina um a jongle kangah jeng ding ahi katin chuchun, Pathen lungset in, Pathen panpi a Pathen in jong hithei hen tia agon khat hin tin ahung kibol doh tan. Ahile apatna pen a hi kei hin niseh a hi pung 6 ma pat a hi, evening, nilhah lang pung 6 ma pat a hi pung 7 chan bou kana bol ahi in kakipat til hin almost one and a half weeks tabang hi, pung kal khat kana bol ahi in abanin, one and a half week jou a pat hin, 3 hours kan bol tan, pung 6 ma pat pung 6, pung 7, pung 6, pung 7, pung 8, pung 9, 3 hours hi kan bol tan ahile cha hin, Pathen lungset in alampi pi Pathen in eihin gotpeh in, pung kal thum kabol chu chom kan sah phat hin, aban kahung kipai lele kit in ahile Pathen lungset in, adeh deh in gospel lasa ho chunga jong kipa thu kasei in, eimite hi, ikilungto mo lheh uva ahilou le, ipi ti kisei ding ham, khat le khat ikidemto vang uvin, eiho hi, ipao angailou thu hin, ilau hi angai in, jat dang in jong, ilau hi angai nom in, tekah bang khat a gasei ding, O boinu, namin ipi ham boi, ti teng khu. Jat dang Kabui hon jong ahe in, Meitei ten jong ahe in, jat dang tamtah in ahe in. Chuma bangin gospel la ho jong hi min angaisang in, ipao angailou vang, ilau hi angaisang in. Hijeh chun gospel la kon hin aban ban in ahung kichal in ahile, tuni chan gei hin, 9 hours kabol tan, 9 hours kabol in, jingkah a khu repeat a kalha pung 10 a pat a kakipat hin ahivangin, tu lockdown masang jep chun 24 hours in ahung um tan tua hi, i Kuki program u khu 24 hours ahitan, ivet nom phat phat uva ivet thei u hitan, chi iboldoh tauve kipa um e. Hiche jou a hi, eiho, ti kisei dan totna khat hin sei ta ding a, totna hi nei ma tah tah ahin. Kahung kipat til lai a pung 3 kabol e kati sunga hi kei hi nilhah lang pung 6 ma hi kalha pan ji ahin. Pung 4 makhai a hi Haokip veng a pat a hi Sanjenthong a auto kanga, kache tai office a program khel dinga kache le hin. Traffic vang chu neo neo a jam nai, ahivangin ipi ti ham, Governor Bungalow kaphah kon chat khun nupi khat ateh thim tan phone in bol in, Paoneo iti dan a Kuki program kingah ngah jing a tuchan gei a hung kipan lou ham atin. Chuche chu kei jong kalung jong kakihou ban pat a chu ka phone kalo in kavet le hin, pung 4 makhai jong alha nai poi, chuche chu kei jong, He nu, napung chu dihlou hinte, kei pung a pung 4 makhai ho jong alha nai e kati le. Chuche chu a wall clock chu avet le dihlou dan ahin. Chuche chu, kei kasei khel e boi, lunghang hih beh ne tin phone hi akoi tai. Akoi in chuche chu kei jong kalhun in program hi kakhel in. Kakhel chai chai. Gambhir office a kona kahung kumlha, Gambhir chu top floor ahin, floor ijat hi pa, might be, kasim jong kasim kha pon in sia kal vang, floor li ham nga ham khat hi mai thei. Chuche hin, kahung kumlhan auto kanga le hin, BOC langa pat a Chehkon lang che ding auto chu atam in ahivanga Sanjenthong lang keiho in che ding chu ahah jeh chun chomkhat pi hi kanga hile, call hung kit in chuche chu kei jong kalah kit in tin ahile, Paoneo ahi hi lungset tah in office a pat in a sound chu hin he ni mi ne atin chuche chu kei jong, He nu koi nei ta mo ipi ti ham kati le, Injo langa nan phone nu chu kahe boi, lunghang hih beh ne. Katuten ka remote control u amansah uvin le, ka inu hi TV ahagin behseh ne, khochang jahna jong ahite, chenlang abul a chun kahe ni mi ne tin. Chuche chu kei jong, He nu, chuchu hithei poi e, sound engineer hon level khat a ahe u ahin, chuchu nangin nakihe sang nom le nakihe sang ding, natha nom le natha ding, nahe nem nom le nakihe nem ding, chuchu kei in kabol thei poi, among mong in jong kahung kumlha tai, in kajot kit ahitai kati le. Chuche chu phone jong akoi pon, inu, ipi nu vang chu amin jong sei pong kating chuche hin. Phone jong chu akoi pon, kei jong hin kangai thim vel, ahung kisen tan atute hi, amin jong, amin ana kou in, amin jong chu sei da tang kati, sei lang het diu hin. Remote control najong san la vang nakoi u ham. Inu khochang jahna te lou pe me, kisen sen jing, kisen sen jing. A TV gin jong chu kei in jong kagal jah e. Ahile chuche hi kei in jong imacha kabol thei chom jong umlou, amaho a in a TV chu hoilai cheng ham, hoilai mun ham ti jong in jong kihe deh lou hijeh chun. Chuche hi, chu akisen le le a, atute achate chu suhsen tousen alhah phat hin. Chuche hi akipei khu liu in tute diu boi atin, chuche hi kei jong hin, auto kanga pam a chu kei jong hin kalung dong behseh kamu tu ahitai. Phone chu katuh dan ahile hin. Chomkhat chu atate chu, atute chu najong san, nalol san, nakha tu ka remote hin choi popo tan, nahon cartoon navet vet jing uva, kei in ISTV Kuki program kei vana hin choi katau, nalol u kahe kalep ding chu tin, aphun phun in chuche chu kei jong hin kangai tai. Kangai le chomkhat jou hin, adan hi a inu kahet lou, amun ho a inu kamu kha lou vanga hi, adan hi sofa anop tah ho noiya hi, achapa hon ana jelut kha u hi di dan hi. Chuche hi ama jong hin, Na in kap le viva ti sofa noiya hi remote control na nakom, Paoneo kamu te boi, lunghang hih beh in atin na. Eimite ihahsat nau kiti dem thil ihet them lou dan u chu na. Ama in a remote control a sound ahe sang ahe nem ding kisan chu kei koma complain hung ahin. Ahivangin kei jong chu kalunghang poi na. He nu, akit na pat na hi, icho tabang chu kei nei oimo lou ding ajeh chu, Manipur pumpia dinga hi sound hi level khat a kihe ahin, chuche chu nakihe sang nom, nakihe sang ding, nahe nom nom nang nahe nem ding kati hi. Chutabang ma chun, comparison khat tekahna khat hin pe leng. Office a hin na itong cheh uvin, eima department tilou chu koima chan department dang kitong kha thei lou ahin. Adang dangin tekahna pe leng nahet thei lou diu ahin, gasei dingin. Houbung a gape ta ding e. Houbung a church pastor inei uvin, secretary inei uvin, treasurer inei uvin, women department aumin, achom chom cheh aumin. Tekah ma women department a women chairperson chun pastor panmun alo thei lou ahi, houbung secretary panmun jong alo thei lou. Chutabang a chu ken ISTV Kuki program kabol a, amun a mopo kahi vang a hi, amun mun a hi kin mo kapoh thei lou ahin. Ajeh chu Saikul lang line po umin, Sugnu lang po umin, Chappikarong lang po umin, Pallel lang po umin, Kangpokpi la side lang po umin, Churachandpur lang po, amun chom chom tabang hin. Hichea hin gasei ta di leng, mun chom chom min apoh dan hi LCO kitin, LCO chu Local Cable Operator kiti hin. Amaho hin bill jong akah mu, aban teng le alha lha bill jong akidon u hin. Chu amaho mopohna hin kin katong kha thei pon, kei mopohna hi pon. Gasei dingin Motbung a kon Pu Songlal Singsit ahin, aban teng le Sapermeina khu pate khat ahin, amin tucha chun kahei pangin, Haokip ho ahin, aban teng le Keithelmanbi hile Momin ahin, aban le Kangpokpi a khun mi ni um kit in. Chuti bang min agamkai, agamkai, amun mun a mopoh hi. Khatvei hi, Saikul gamkai langa hi cable kisuh lou dan hitan tin. In call call jing uvin, Pau Neo, ipi ti dan a ISTV Kuki program kive thei lou tam tin. Kin jong kahei he pa office a jong hithei a kin jong ka in a tu le tua kavet hi la. Hijeh chun LCO pa contact in la, complain bol tong o kati, LCO chu ipi tin ham tin, Local Cable Operator kiti nahi kati le. Hichu chun ipi bol jiu ham tia. Nangho cable nahung tohpeh pau, aban teng le alha hung lhin phat le sum hung dong ji pa khu nahet nam kati le henge tin. Ama koma chu nakisei dia, aman Saikul lang mopoh hin kin mo kapoh poi kati le hin. Alou ale tin phone athat tan. Chuni lha chu Saikul gamkai a phone tamtah call hung hi in na. Saikul lang keu keu hi pon, Kangpokpi lang hihen lang ahilou le Churachandpur lang hihen lang kakho lang ho Sugnu hijongle cable akisuh ma phat le hin kei in mo call call jiuvin, ahet them thei lou jeh uva chu in call lou jong hinan tin. Ahivanga chu mi mopohna chom chom cheh hi jeh chun cha hi, Saikul langa hi call sagi ham khat chomlou chomlou kamu phat hin kin jong cable operator hi kin kei dinga kagang hi. Gang, ipi ti mong mong a ISTV Kuki program che thei lou tam Saikul langa chu, complain hung ha hung behseh in imacha jong kabol thei te he kati le. Hoilai ba ti ta mo, Pu Khao ti ta hoilai ti ta kasei khel jongle kagang in nei ngaidam in tin. Hilai muna chu cable khao hi, khat Changden chai jou lang Changphul hal lai khu dan ahi in. Changphul halna uva agui hal tan uva kasep le kasep doh nai ha le, hita chu ka umsa ahi e, jing lang le sem chai tai tin. Kei jong gang sem gang in e, in ha call behseh uvin, kei in oi momo jing uvin, kalung adong tai katin. Ei, chijeh chu kin jong ka phone kaki switch off a number chom kaja ahi e ati e. Chuti bang khat chu ahi in, chuti chun ISTV Kuki program a kei mopoh jongleng, aboncha kei a line jouse remote control kisan kapo thei pon, aban teng le line jouse, line akisuh mo jongle kei ikingoh thei pon. Office a vang chu henge, aboi a, channel akisuh lou teng le chun kin jong apet pet a sound engineer hihen lang technician lang ho hihen lang ka contact thei. Head office a bou akisuh mo le tukal nin call na complain bol jiuvin lang, na line u akisuh lou teng le kei jong nin mo call call hih uvin. Ajeh chu, mihem jouse hin boina kinei ahi jeh chun, kiti kisei dam, imopohna lou behseh a ihung kicall ji teng jongle hin anop ji pon, in jong bol thei jong akinei pon. A line aboi pen chu ISTV a, amun a head office a aboi teng le khat hin tin, chi ISTV Kuki program, iti dam dol a genthei tah hahsa tah kan sep doh ham ti, isei nau jong chu hichan chu hin tin, aban teng le, achaina pen in mi akah khat in, ipi bol a la lha man kila ham, adu da ti jong tamtah um in. Hiche ipi ham ti le kei jong hin kakipat til a hi kasei hi, keiho Kuki te hi, nangho Meitei te banga film album ahilou le la tamtah nei kahi pouvin, chujeh chun phat chomkhat hi sum lah lou a kalah ding ahi kati in, kahung kipat doh til jong hi kei jong ahahsa kahi, imlou ben sei leng. Album khat chu ichoh ding ahile, 150 nga ahi in kakipat til a hi kin ipi kabol tam ti le hin. Tuibong a, tun jong ni, Tuibong hon ni a diun Boipu Stationery hi, U Seikhulen toh U Vei dukan ahi in. Kagel jong le kalungset a kakipat til thusim kan sei ding. Cha hin abol doh ding mun a kaum phat in cha hi kei jong kachen Boipu Stationery te toh hin ipi jeh a kahung kit ham ti le kin album ho kana bol ho jong amahon stationery hi jeh chun cassette jong koi tha uvin. Cha chu ka cassette jong ana joh jiu. Aban tah le ka film jong charity show kachai teng le cassette a kabol doh phat in eijoh peh jiu hin. Kou Seilen le U Vei jong hi akitah hon in. Cassette joh tamtah sangin jong amani hi kitah hon in. ngai jong eingai lou hanin, ama teni kala kitah ding cassette stationery tuni jan gei jong kamu kha naipoi. Chua hi ken jong uvei koma hi kache in, heu vei lungset tah in, album, gospel album ho hi 20 30 tabang nei kipohsah in lang ken hard disk a hin kicopy in kating, kachai teng le nan nung pe kit inge kati le henge atin. Chua hi ken jong tulang vang chun gospel la sa jouse jong a contact number kanei tai. Ikipat til a chu koimacha contact number jong kinei lou hin ken chun Kuki program cha kibol doh thei popo la kati hin chua hi, ken jong gospel la sa ho koma hi phalna jao lou a hi alau album hi kana mo la chua hi Kuki program hi kana mo pat jeng ahin, amaho jouse jong tuni chan geiya alunghan lou jeh uvin, amaho chunga jong kipa thu kasei in, ajeh chu mihem kiti hi copyright um ahin, mi thilbol khat chu phalna jao lou a kibol thei lou ahin, ken jong kana bol khel in, kabol khelna chung chuna a cassette kana lah ho chunga jong ngaidam kathum in, ahivangin, amaho jong avangphat kit nau chu Kuki program jong ipan doh kit uvin, aban teng le amahon jong album submit man jong ape kit tapouvin. Ahitah chu free a hi chomkhat kana che uva le hin, amin jong sei kit tapong kating, mi khat hi anaopa hin, kakipat til jou boina tamtah katho jou hin in phone in, upa hung nei hung nei hiam tin henge kati le, ale, ka u album nalha khu, ka u toh nakihouto am atin. Boi, kakihouto poi e, Kuki program hi aboi behseh jeh a ken jong Churachandpur a Boipu Stationery a kache a cassette kan khopna lah hi ana jao kha ahi e kati le. Tuni mama nalah doh lou ahile, naliu ding ahi ati phat chun, asumo chu kei kahi, ama sumo ahipoi, ajeh chu ken alasanu number jong kana nei lou jeh a chu, kana mo lah kha ahin. Kuki program chu akipat doh popo la kana ti ahin. Chua hi ken jong hin, boina tamtah kato toh hin kalung amo neo in, chua hi kihong hin office a ka president pa ka phone in, sir hiti ti hin boina neo khat um kit a, ajeh chu, boina chu apet pet na kahetsah lou le, tulang vang chu hile, boina neo neo jong ken kakihandle thei tan, kakipat til ahile, boina tamtah kato jeh chun kei jong kalung neo in, hita chu kasei in tin le ka president pa hin, achuti hile amahon complain an bol le ladoh tan e, ladoh in lang, jinga pat a hi koi tabang cassette submit nom am la le, a charge nalah pan ding ahi ati tan ahin, chua hi ken jong hin, henge kati in, pungkal thum chu, kum keh khat pi hi kan chepi nai le, chua chu Kuki program ivet nom jeh u ham, ahilou le, Kuki mina kibol ahi jeh a i support nom jeh u ham khat chun, aban ban in album hi ahung kisubmit nai le, chua hin, president pa sei bang chun ka lamkai pa kiti tante, sum hi ka charge in le tua hi akeh khat khat in, ipi bol a ei cassette kipia sum kile kit ham ti hin chu a background chu chi jeh chu ahin, hiche album manvei ana kilha lai chun complain bol lou in ana um le chun tua jong hi imacha boina soh lou ding ahin. Thil khat apha ding a ibol le eiho mama ikile suhset kit jiuva, eiho mama ile leu kit jiu ahi ti hi kasei nom in tin. Hijeh chun aban in jong, khat hin sei kit leng, asao la sao tante che themkhat hin sei beng kate. ICV Kuki program kan bol doh tan, ahile chua hi, kei hin thusoh hi kadei mama jing jeh chun, henge thusoh chu, mun dang dang a jong aum nai, Churachandpur lang a jong aum in ahilou le, All India Radio Imphal a jong aum nai. Manipur ichen nau chu Imphal chu a capital city chun thusoh hi kadei mong mong in. Ken jong hin executive ho koma kathum in thusoh hi kakibol diu ahi kati le, achuti le kibol uvin ati phat hin, chulai chu lungset um a kaum u ahi. Thusoh sim ding a hi recruitment hi kabol a, advertise kabol le hin, mi thum bouseh ahung in, ajeh chu thu le la aboi behseh jeh a chu, interview gakiche jong le ICV ban kipan doh lou ding tia hi, ana kigingcha lou jong mi tamtah hung lou ding dan hin tun vang thusoh nei simsah in ti jong ahilou le, post vacancy on le kei jong kapan nom e ti jong nan chulai tah chu koimacha jong hung lou mi thum bouseh ahung in, chuchu interview ka recruit nau chu, tribal market achung khu hin KSO ten room khat in eipe uvin chua hi recruitment kabol le luckily vangphat um tah in, Neikhokim Kimte Haokip toh, Ngaineikim Kipgen Gangpijang nu toh, aban teng le, Boikim Singson, Churachandpur Monglenphai, amaho thum hi hung in, chua chu, written test a pat a kapat uva, aban abon bon a kabol uvin kin man recruitment kabol ahin. Aphal soh kei uvin well qualified ahi phat ding kin jong office a thu kapeh le, chua chu training an pan uvin. Training an chai chen thusoh kan pat kon uva hi lungset um a ka um u ahi. Sappao imo het vang a chu ei pao a chu ile le, ile kiti i translate a ikai le hin. Athu chu tong ta tut ta bang um hin ajeh chu, khat ei chu chilang line chu kihi lou jeh ahin. Keiho chu lungset kom dan dan chu tua vang chu thusoh sim ding le, translator um tan. Achang seh seh a chia makeup abol chai peh le, a script chu khatvei nivei kisim le kichai jeng ahin, chulai tah chu athusoh sim ding nu keu keu hilou, asim lou ding mi thum ka request ta chun. Kei puma mi li hin, kaboncha keiva hi paragraph, paragraph wise a kakihom a thusoh hi kale jiu. Kan suhto le hin kipum to ji lou hi, ajeh chu kei pao hi Sunu lang kai in kache kit in, Boikima chu Churachandpur lang pao kai in ache kit in. Ngainekima chu Saikul lang themkhat, Kangpokpi lang thim themkhat alut kit in. Kimtia chu achom men ache kit in, thusoh isim nom le chu nuijat na um a ana um ahin. Ahivangin hahsatah in lhakhat hi, ken jong katoh ding tamtah kipel in thusoh hi kana le khom jiu naote mi thum toh hin. Ahin achai chai nen ken jong office a kasei tai thusoh hi, kihon kakile uva le thei mong mong lou diuvin. Translator khat neipeh lou le thei poi ta kakiphin kit phat hin. Translator kihol in ati uvin cha hin, tu le tua pang jing nalai Minlun Lhungdim, Langol ho ahin. Aman translator in eihung panpi uvin, aman jong lomona ana pangin. Chujeh chun, tuni chan gei in, news i khat, eipao in ive thei tauvin. Hiche kikah hin, akeh khat in, Pauneo hin, Kuki apom in, Thadou apom poi, ahilou le Thadou apom in Kuki apom poi, ti jong tamtah controversy ana sei uvin, akah khat in, Pauneo Kuki pom dan in akisei, thusoh khu Thadou in akisei, akoi kit in ati uvin. Hiche kikah thu hi achaina pen hin hilchet ta ding le, ka president pau hin, thusoh hi, Meitei toh English a bou ana um ahin, ISTV a hi. English toh Manipuri a bou ana um ahin. Tribal lah dinga hi, Thadou thusoh, Thadou Kuki kiti na, Thadou Kuki news hi, a polut masapen, a launch masapen hi kei kana hi in, ahile hin cha hi ama hin, tribe wise dungjuia kibol ding phat in nang hin na tribe ipi ham ati in. Cha chu ken jong, sir, kei hi ka tribe hi, Thadou hi kati hi. Ka nation chu Kuki ahin, Kuki noiya hin Simte, Gangte, Vaiphei, ahilou le Paite, 22 recognized tribe ka um ve kati le. Ahile nang pao pen a chu nasim dinga le ipi kiti ding ham tin ken jong Thadou Kuki hi de kati le, achuti le, Thadou jih taute tin ana bol tauvin. Tua hi Tangkhul news jong um tan, Mao news jong um tan, Kabui news jong um tan na. Cha mipi ten, Thadou news a koi, Kuki a koi poi nati nalou, nahet them lou hin. Kuki news a ikoi ding ahile chun, nikhat le, Thadou in asim ding, nikhat le Gangte in asim ding, nikhat le Vaiphei in asim kit ding. Chuchu translator chun aboncha keiya Thadou, Simte, Gangte, 22 recognized tribe chu ahet lou jeh a chu Thadou news a kikoi ahin. Hiche phung le chang thu a hin boi pou tin, imlou bia kasei, Thadou Kuki a jong boi pou tin, phung le chang in jong boi pou te. Phung le chang in jong neh le chah ahin polut ahipon, tribe in jong neh le chah ahin polut ahipon. Nang le kei ikingailutna bouseh u hi thupi pen ahin. Koimacha, dihchat a sei dingin, Naga te jong khu ivet na hile, Tangkhul chih chih hi vang vai, akho kha pao anei u hi, kihou, ki communicate thei lou, kihou thei lou hi. Ahivang mi apao kibang lou kisan ban a kihou thei a, khu banga Naga kha kiti a kingailut thei a le, ipi bol a eiho. Simten apao tho jongle, eiho Thadou speaking jong kihe. Eiho ni tho jongle, Simten atho, kihe. Paiten atho, kihe chu kei hi, ipi mong mong ikichu ham, achan net rong ita kilo khu kita. Kavet tu chale eiho, Kuki chate hi. Pa pong ngap ngap nahiu ham jong kati nom ahi. Hijeh chun news chu Thadou a kikoi ta jongle thip khen khen utin, a program chu Kuki a kikoi ta le thip khen khen utin, oi jong nit oimo ta hih uvin. Cha chun, news hi, Thadou news chu, oimo na tamtah kana toh vangin ken jong mo kana pon, Kuki program kaboina chung chu na hin mo kana pon. Ahivangin, achaina pen a news a kei le kei resignation kakipeh ni ipi ham tile hin. Ihet them thei lou kho do. News section a um in, journalist section a chom a um in, office a hin sound engineer a chom in a um in, talk show room a chom a um in, cabinet a chom a um in, finance lang a chom chom che department hi sei jou lou department tamtah um ahi. Hicha hi, thusoh journalist ho hi, a chom in um tan, correspondence kiti tan, amun mun a thusoh pe khom hi, ga sei dingin nahet bei lam pen va dingin, Sadar Hills a hi district wise a mi Sadar Hills a hi, Pu KB Chongloi ahin, aman Kangpokpi langa thusoh um jouse hi ISTV te koma apeh ahin. Aban teng le Churachandpur langa hi, amin chu kahe tan, kaheimil tan, isopi ho Paite khat ahin. Ukhrul langa hi Tangkhul khat ahin. Amahon thusoh apeh sese u khu journalist hon, alah khom uva ahilou le cha kona chu, English a kilia, English a kona chu min eipao, eipao a, apao, apao a, akilia cha chu kisim ji ahin. Tuchung recently Chassad, kho hung kihal lhah chu, nangin jong napon nai, ken jong kapon nai, koimacha apon nalou umpoi. Ahivanga chu Ukhrul district a chu eihon tha inei pouvin, journalist pa chun thusoh chu, office a adihlou a ana peh kha ahitai. Ana peh kha chu keihon jong thusoh ahi tin aum e ti jong kihelou ahi, ajeh chu office hi itoh ding ding kitoh ahin. Nakin nathou jaolou a chu news section a chu naga che che kom jong, naga che che kom theilou ahi. Chua chu thusoh ahi tin ape ti jong kihelou, ahile hin, thusoh ahung potdoh phat hin, asimnu oimo loi jong tamtah ana um in. Thusoh simnu simpa chun min ajih jih chu asim ahi jengin. Translator pa suhmo jong ahipon, a main source chu ipi ham tile hin, a area, a district kiti tante, a district a correspondence pa, ahiloule journalist pan apeh khel chu ama main problem ahitan. Aman apeh dung chu translator in alia, asim ding un asim ahin. Asimnu jong oimo ding ahipon, a translator pa, eipao aledoh pa jong oimo ding ahipon, kei jong oimo na ding umpoi. Lame excuse kakiholna ahipon. Hiche phat chun, Pauneo jong, Kuki kangailu e tin, chahsah kihal a, thusoh adihlou lou ape nati. Thusoh chu kei peh mong mong jong ahipoi. Khulanga a correspondence in apeh ahin. Hiche chu nadei dei neihouvin, jongsan, uisan, kingahdoh tang najahcha lou ham. Nang numei tabang pou, ajo dan nanop cha bep in, hou kirin an neihouvin na, kin jong kapoh dan ahi hiche. Hijeh chun, kin aum khalou, kapao a, kanu pao kati tante, kanu pao a, thusoh kaboldoh a, genthei tah kaboldoh a, kajat kanam, tehse nunao chapang in thusoh angaina thei dinga, Meitei pao helou khat le ni angaina thei dinga kati a, lunglut tah a, genthei tah a, kahin boldoh khat hi, hounopna nanei phat u chu keima office a kache in, hiche thusoh hi, nasuhtoh diu, nasuhtoh chai chai le kin news kalelhah ding, news a kin mo kapoh talou ding ahi katin. Ahile hin cha hin amaho jong hi akiphat lam uvin. Chuchu hile no, civil society ahiloule, student body jong na um uvin. Adihpoi nati uva le, ISTV Kuki program, ISTV ban ding aduh dan nati sa office a ahung uvin ahile chun kihoutoh mo na umpoi. Thusoh hin pepa chun apeh khel a jongle, ama jong pho thei ham, ikhat thei ham ati nai vang cha chun, koimacha student body jong nakikum tapouvin. Kei oimona toh, ahiloule, ISTV agui vei tan ding, lah lou ding ti ho pouvin, tamtah nana sei uvin. Alangkhat a kasei hi, ISTV chu eiho Kuki chaten kipum lah hih jongle, ISTV chu, kiti kisei dam, thi ding ahi deh poi. Kapanpina jong kasei hipoi. ISTV hi kei Imphal a koma 1995 masanga pat a, kei pen masanga pat a Sin TV kitia ana umsa ahin. Meitei te bouseh in ana hingsa kum hijat hung hingsa khat chu eihon ilah man uva hinga, ilah lou man uva thi ding jong ahi deh poi. Kin ISTV Kuki program kahin boldoh kal hi kum tu August date 2 hung hile kum 4 bep ding ahin. ISTV chu neo a pat a hingsa ahi jeh chun pao le ham plot ho jong bol pou tin, chujeh chun na bera behseh phat a kin news hi kalelhah tan, tukal news a chu nin sopeh uvin, hiche nin bolpeh uvin ti ho vang hi nei seipeh hih uvin a, sei jongle chun na bera behseh jeh a keima le keima news a kona resign kakibol ahitan. News kapoh lou phat in ka ong thol in tuhin Kuki program bouseh thu le la bou kapoh le kalung alhai sel e. Tuni i vlog u asao behseh phat chun chan na chai u tin aban teng le part 2 in bol kit ding, part 2 chu a part of joke song um ni hin tin, tulai Covid ahi toh kilhon a hi, nitin a achesa kan hinkho man dan ho ahi hen lang ahiloule ipi ham daily update news ho jouse jong abon chakai ni vet ding. Hijeh chun, channel subscribe nailou a, channel subscribe nom um lou le nei subscribe peh uvin lang. Aban ban a ka video hi ana ipi na vet nom u le nabonchauvin tuni lhah dingin. Bye bye.